Isiginnaartitsinermi massakkut ingerlatsitsininni ima pakkutakkut suli ingerlapput. Ukiorpassuarni isiginnaartitsinermi ingerlataqarlunga nuannaralugu ingerlanikuuara. Aamma suli ingerlattarpara kisianni massakkut akuttusuumik aamma misigisimalernikuuvunga annerpaamik ilinniartitsinermik atorneqaruma taanna nuannarinerulernikuuara. Tassami isiginnaartitsinermi aamma suna tamarmi aamma killeqartarmat. Massakkut ilinniartissimasakka inuit ingerlarsorrapput, taamaattumik aamma uannut nuannertarpoq tassuuna takusinnaallugit inuit taamatut alloriaateqarsimasut suleqataaffigisimallugit saqqummertartut, assorujussuaq nuannertarpoq. Aamma ukiuni kingullerni højskolertitsinera aqqutigalugit taanna dramatikki atorlugu ilaatigut ingerlatseqataasarama. Taamaattumik nuannertarpoq. Aamma maannakkut ilaatigoriarlunga akuttugaluartumik pikkorissaajartortarpunga illoqarfinni assigiinngitsuni atorneqarlattaartarlunga taamatut piffissivigitsunnguaq atorlugu. Taamatut ingerlasarnera nuannarivara assut. Una aamma isiginnaartitsineq allarujussuugami taavalu una pikkorissaaneq aamma allarujussuusarluni. Taanna pikkorissaanermut tunniussassat ilisimasat annertusiartortillugit soorunami nuannersuugami taakkua suliassat nuannerluinnaqqissaartuusaramik taavalu qanoq killissaq qaangilaarlugu iliuuseqarsinnaanera ammanerusaramik tassani. Taamaammat nuannequtitalerujussuugami. Una isiginnaartitsineq ima annertutigisumik misilittagaqarfigereersimallugu aamma soorunami imatut ukioqaleriarluni piniinnartoqarsinnaanngilaq. Kisianni tassa sukkulluunniit ilaanni saqqummeriataartoqartarpoq. Kisianni tassa sunniutaa imaannarpoq uannut nakooqutaanikoqaat. Peqqinnartumik misigisaqarfigilarpara ilaa soorlu una sungusaraattarnerinnarluunniit qasuernartuugami taanna illarujorujussuartarnigut taakkua nuannersuusaramik. Taamaammat pinngitsoorsinnaanngilara. Aajukua tassa angajoqqaakka erngutserisut, ataataga Ludvig Nielsen taavalu nulia Irene Nielsen. Anaanama ataataa ilisimaneqarluarpoq tassa aamma Apollo Tobiassen Apollooqqamik taasarpaat. Tassa meeraavunga Kangermi qassinik ukioqalernissara tikillugu immaqa aqqanillit, taava Nuummut nuuppunga taamanikkut imaat. Iliuumiillungalu ukiut marluk missaanni. Meeraanerput silattoqqaarnera eqqarsaatigissagukku imaattumik Kangermi soorunami pisimasorpassuaqarpoq. Nukappiaqqat pisarnerattut tamakkunatulli allatulli kammalaatigigaалluta pinnguartarnigut tamakkua nuannersorparujussuarnik misigisaqarfigisarpagut. Silarsuarmut sassaneerutit. Nalunaagu sussakkutit. Uanga kammaqarama imaattumik, Niels Eeqqamik taasarpaat Niels Egede. Ilisimaneqartoq taanna imaattoq guitariallaqqissutsinut. Tassa meeraallutali marluulluta mikisorsuulluta ilaqassinut ukioqarnerpugut. Uagut Kujallerpaamik illoqaratta taava tulleriiaatsit atinnguatsinni Nielsip najugaqarami. Taava Heini angajua, imaat. Isumaqatigiikkatta kammamik taasalerniarluta. Taava kisianni Nielsip inangeramiuk taava taannalu qimanna ajoratta kammamik taasaleratta taannalu. Taava kammaartoratta. Taava aterput atorunnaarlugu inuunitta sinnerani kammamik taasarpugut. Ilaqutaasa aamma taama taamatut taasarpaannga. Taava aamma uanga Nielsip imaattut ilaqutai aamma taama taasarpaat. Tassa nuannequtaa, pinnguartarnigut nipilersortuusaarnerpassuarnik tunngapput taavalu aamma isiginnaartitsiarluta, qugasaarisarluta. Naluarput isiginnaartinniarsarisarnartut kisianni aliikkusersuisaratta ila, meeraqatigut katersoriarlugit illartinnialuttarlugu qanortuni immaqa pikkunaatsigaluarsoq soqutaagami. Taamaallaat uagut sassaarutta naammaqqaarsoq soorlu taamatut ila. Taava illaarujorujussuartarpugut taamalersuarluni illarneq. Taava nipilersortuusaartarpugut Kusti ipukorsuani ima guitarilerluta ima. Taava Nielsi guitarillumi qissut tassa taanna pikkoriffigiamiuk tassa ajugaajuaannartittuuvoq imminut uagut ajorsartikuuttarluta. Taava uanga taanna meeraallungali imaat nunaqqatigiinni aliikkutaagama. Inersimasut nunaqqatitta silattorpunga qaangiinnarsinnaanngikkaannga kisianni tassa pilukatsillunga. Taava anaanaga illarsaariinnarlugu qitutsisinnikuuara meeraallunga qiaannalersillunga. Taava illangaarami ila ataataga uippallerluni tassa uanga sunerpunga natermi tassa putusaarillunga sunerpunga taava. Taava taamaaleraarlunga imaattorniassaqaanga, illarsaarisorujussuullunga tassa pilukiseqqaamavara. Silattuaqillattaarpunga, nuannarigaarakku ila illartut ilakka sunaaffa anaanaga nalullugu qitutseqqanersoq taava ajortissimagami taava silattuinnanngorluni qiangiililluni taava ataatama nukartaamik taasarami nukartaa tassa uniit ila illartoorusut taava illartoorujussuulluni taava unitsinni ajuleramинga taava nillerluni uippallerluni imaat orneriarlunga isakkaminga. Taavalu uanga isatseriarama ingerlaannaq illarsaarniassaq qissaserama ila. Tassami isatsikkamami soorunami ila annerlunga. Taava tassa nipangerpunga tassa taava aatsaat tassa paasivara susoqartoq. Tassa taanna eqqaamavara, pisut sakkortuutut, isatsinnera taamanikkut. Immaqa ataatama taava pinianngikkaluarpaanga taava kisianni unitsinni ajuleramik immaqa uippalleriarami ila taamatut pisoqarpoq. Aana aleqaa saamerleq taavalu talerperluni najagaa. Taava qiterluni nuliara. Qatanngutigit uagut arfineq-marluuvugut. Piumasaqqortorujussuuvunga meeraallunga. Tassami uteriisertarlunga ila. Qatanngutinik allaanerussutigigunarput taanna angajora sallaatsooraarsuugami. Taava aleqakka aamma imannak pitoorsuunngillat. Uanga imaat qanorluunniit kukkutigissagaluarama tassa qiartaleqqaartinnagu eqqissineq ajorama ila. Suut tamaat anguniarlugu uteriiserujorujussuartarlunga. Taava ataatagaana nuutsinnut umiaqqami miternialerluni angajora illoralu tuuma iputtorissallugit ilaliukkamigit taavalu miterneq ungorisarami imaat. Kangerut saavanukarlutik. Taava nuutsinnut tassani ima sarsuatsiveqarpoq taava nunami nioriarluni taava umiaqqami miti ungorlugit sissamut imaattorlugu taava sissaminngaanniit tassa toqorartaramik timmiarsiumik. Taava ilaaniaalullunga taava ataatama narrorisimagamiga mikivallaaqigama sissiukkami majuartarfimmi pillugu isigaluarakkit qiangiinillunga sussaajunnaarlunga nipiartama qiagaluarama. Tassa avalapput imaat ingerlallutik. Soorunami qiviaqqineqannginnama aamma taamaattoqarsinnaanngimmat majuariarlunga nunakkut malikkakkit. Tappava, qaqqa taanna kangerut saavata una portusoorujussuunngikkaluarpoq kisianni meeraalluni portusoorujorujussuuvoq uannut innaagami. Taava takanunga nakkarfissaq tamarmi imaattuulluni, imarmut itisoorsuulluni soorunami. Taava taassuma qaqqap qaanut pivunga qassit tiimit pisussimassanerpunga. Immaqa 2 tiimingajak pisussimassaanga, mikigama, immaqa inersimasuulluni taama sivisutigineqanngikkaluarpoq. Qaavunga qaqqikkama qiasoorujussuullunga tusaalerlunga angajukkuma, ataataga ussersorfigisimamikku taava ataatama pasitsalluni naalakkersimavai imaat inna sinaanukaqqullugu pisunnera tamaat tuarlugu, nakkassaguma ila imaattorlugu malittaaqqullugu. Tassa ataatama arpaannaq naapigiarlunga pisulluni nunakkut. Ornikkaminga taava aamma tassa tassani peqqaannanga pigaminga naveersorujorujussuarlunga qiangiinillunga tassa tiguaminga kissummiullunga Angajukkukka qaaqquamiit ikiamisigut tamatta miterniarput ulloq taanna tassa Kangermukarpugut angerlarpugut. Tassuuna taava inersimasunngorluta ataatama taanna eqqaamasaramiuk oqaluttuaralugu qinngarnarsimallugu taava taava illarluta qatakutigalluta taava ataatama oqarfigaakku. Takuami, taamanili ilikkagaqarsimassagaluarparsi itigartitassaanngitsugut. Tassami ila piumasaqartunermi. Kisianni soorunami illarniutigalugu tassami. Tassa taakkua nukkakka. Aappaa massakkut Maniitsumiittoq taavalu aappaa Nuummiippoq. Angajoqarpunga aamma. Taanna Danmarkimi nuunnikuuvoq, nuliaqarpoq. Meeraqarlutillu. Angajullersarput uani assimi ilaanngilaq, Nuummi aamma najugaqarpoq. Nuummut nuukkatta Nuummiippunga 79-it tungaanut, taavalu Nuummi nalinginnaasumik meeqqat atuarfianni atuarpunga. Taavalu sanaartornermik ilinniarfimmi qinnuteqarpunga. Taamanikkut taava tiguteriarama tamaanngarpunga. Taava tamaaniippunga tassa 79-imili. Taava naatsorsuutiginngikkaluarpara manna tikillugu maani najugaqassallunga. Kisianni tassa nuliassannik nassaarpunga soorunami allatulli taava nuliaqalerlunga, namminiilerpugut taavalu anlæggerit taasarpaat suliffiga imaluunniit nunniortutut ilinniarpunga. Ukiuni pingasuni sanaartornermik ilinniarfimmi EFG-ugallarmat. Silarsuaq ilaa misissuataartaratsigu makilluta. Sila qanoq innersoq. Silammaa massakkusua. Ortuinnaatiusinnut pikkorsaaqqaarlunga aallartikkama. Tamakkua ilinniutai ajornartorsiutigisorsuunnginnakku uanga taavalu aamma soorlu ilaatigut misigalugit, nalunagit, soorlu imaluunniit qanoq oqassaanga ilisaralugit, uffa immaqa misissimanngiksaannarlugit. Tassa immaqa tamakkua isiginnaartitsinermi periutsit meeraallutalu ila misigisartakkagut immaqa arlaatigut tarrarsorfigisarsimanerpakka taava taamaalillunga. Alutoralugit taavalu nuannaralugit taavalu soqutigalugit aallartillugit. Taamaattumik isiginnaartitsinermik ingerlatsilerama taamanikkut taanna annertuumik ingerlatilerpara. Taava una isiginnaartitsinermik sammisaq taanna ineriartorluni aallartippoq taamani Ortuminngaanniit, Ortuinnaatiusiniminngaanniit ukiup affaata missaani pikkorissornera atorluaqaara taavalu aamma alloriaatigalugu taavalu nammineerlunga aamma misilittaqqaarpunga 84, 87 tungaanut taavalu 1987-imi Canadaliaratta ilaqutariittut tappanipput angajulleq Parnuuna, marlunnik ukioqartoq. Taava Eqalunnuinnaq piliteqarluta. Taamanikkut nuukkoortarlarmata umiarsuarluta nuuliarpugut taava Nuumminngaanniit Eqalunnukarluta. Taava Eqalunni isiginnaartitsigama innuttaasunut siullermik atuarfimmi taava unnukkut innuttaasunut takutitsillunga Baha'i Centerimi. Taava sunaaffa isiginnaariarsimasoq Mitsimatalimmi kommunimi sulisoq. Taava aqagunnguakkut takkuppoq isiginnaartitsinera nuannaralugu taava ajorinnginneripput Mitsimatalimukarsinnaanersugut. Ilaanni tassami feriaatta aammalu paaseriaratsigu akiliutsittussanngorluta Mitsimatalimmukarnissatsinnik. Sapaatip akunnera Mitsimatalimmukarpugut. Taakanilu ullut sisamat isiginnaartitsivunga unnuit tamaasa. Tassa aajuna saamerleq Uiloq panipput taannalu erneqarpoq. Angajunnguaq aajuna qiterleq Danmarkimi najugaqarpoq. Aappaqarlunilu. Taava talerperleq ernituarluarput, ernerput. Tamaani najugaqarpoq. Taanna assorujussuaq isiginnaartitsinera taakani akilinermi. Assuua inuttut nukittorsaatigigakku. Taava tamaani isiginnaartitsinermik aallartitserusullunga imaat misileraalerpunga. Taava Knud Rasmussen Højskole aperigakku. Taava taakani ilinniartut ukiut ataasertarallarmatigit. Taava sunaaffa isiginnaartitsineq ikkussimagaa ilinniartitsissaqaratillu unnukkut. Taava uanga tigujumavara. Taava taamanikkut ilinniartitsisalerpunga Knud Rasmussen Højskolemi. Taava 8-minngaanniit ilikkakkakka, allaninngaanniillu aamma soorlu Nuummut pikkorissariartarnikuugatta taavalu aamma Islandimiinnikuuvunga Savalimmiunilu taava Norgemi. Tamakkua pikkorissartarnerup tamakkua imaattorlugit, atorlugit pikkorissaassalernikuuvugut. Tassa taanna aamma nuannarisarpara, tassa isiginnaartisarmik pikkorissarnikuusama inuttarinikuusamalu ilaanninngaanniit tunissutilaarnikuusara. Taava tassa taamanikkut Knud Rasmussen Højskoliani ilinniartut taakkua siullerpaarpaajupput ilinniartitakkat. Taavalu isiginnaagassiaq aamma siullerpaaq tassanngaanneersoq anaana uummammiua sananikuullugu. Taavalu taakkua aamma soorunami peqatigalugit sanariarlugu. Taava imagilluta nammalertunngorluta niperujoortaratta aallartitsigata taava atissarsiulerpugut qanortoq-una isiginnaartitsisartut atserta taava aterparujussuit kalaallit atii allattuarlugit taava kujataarmiut Lisbeth naggataa eqqaamanngilara. Taassuma siunnersuutigivaa Pakkutat taava taamaalilluni tassa taanna toqqarparput atissaralutigu. Taava Amerlumi tassa isiginnaartitsisartut Pakkutakka aallartippakka maanimiuni inuttalerlugit. Taakkua ilinniartut højskolerni angerlakaanikuugamik taava kisimiippunga taamani tamaani. Taava illoqarfimmi nivingaassuivunga Pakkutat isiginnaartitsisartut aallartilernerarlugit. Taava aperitikkaangama qassiuvisi, aa, kisimiippunga ilassarsiortunga-una. Taava taamaalillutik aggertut inuit arfineq-marluk siullerpaat aggerput. Taava taakkua ilaatigut tassa soorlu ilisarinneqarsinnaavoq Rosa Olsen, soorlu tamakkua inuttaapput, siullerpaani ilaapput, taavalu Nuka Lyberth massakkut Danmarkimi najugaqarpoq. Tamakkua inuit pikkorissorsuit, siullermik taamanikkut aamma taakkua inuttaapput, 90-it ingerlaneranni Pakkutakkut isiginnaagassiarpaalussuaqarpugut, kingornatigut Piitannguaq ilanngupput taavalu aamma arnakkut. Allarpassuit imaat ilannguterput, ilaatigut isiginnaagassianik inuttaasartut soorlu arnaannaa qanoq atorniarpiuk, naligiissitaanermut tunngasumik suliaqaqquneqarninni, arnaannaa qanoq atorniarpiuk sananikuuara, taava aamma allat naligiittoqarpat taava aamma Piitannguakkullu sananikuuarput kissalaartumik pueqqoq, inuunalu Karulu uangalu illarnartorujussuaq assut taanna aamma ilinniarfiginikooqarput. Nuummukartarluta festivalertoqartarami taamanikkut akulikitsumik ukiut allorlugit Nuummi ima festivalertoqartarluta. Taava Nuummi takutittarlutigit tamakkua. Aajuna pissarsiarinikuusarput Pakkutakkunni. Nersornaasertikkatta, assorsuaq taamanikkut nuannerpoq, soorunami nuannaaqaagut, ilaasortaqaalukkama aamma taamanikkut. Unaana nuannaralugu oqaluttualaarneraria Qeqertarsuarmi naggataata taamani avannaani angalaarnitsinni aaseralaat takutittaqattaarlugit. Assut nuannisaratta Piitannguarlu. Taava Piitannguaq isiginnaartitsisaleqqaarnera tassa, draamartittaleqqaarnera uanga imaattugariakku qanoq draamartittaleqqaartuunikuuakku taavalu ukiorpaalunni aamma inuttat ila imaattoqarlu inuttarinikuullugu taavalu isiginnaartitsisarparpassuarnik peqatigisarlugu. Taava massakkut Qeqertarsuarmiilluta imaluunniit ikani isiginnaarlugu aatsaat assut tassa takullugu. Taava isiginnaarlugu, isiginnaarniarlugu uffa umiisaqarlunga sorpassuaq qalipannikuullunga nujasaqarlunga assut sianiippasittumik ilaatisaqarlunga. Isiginiarlugu pilluarnerujorujussuuvoq tikikkaminga ila ima Piitannguup inuunera, imaat misigisai uanga ima takoqqaarneraningaanniit maannakkumut qanoq nuannersorpassuarnik misigisaqartitsisarnera. Taavalu massakkorpiaq isiginnaarlugu takoqqaarneraningaanniit inuunera qanoq allaatigisoq. Tassa ittuutuulluni Piitannguaq takoqqaarnikuugakku ila taava massakkut takusinnaallugu inuk qanoq sapiitsigisoq. Iliuuseqalaartorlu imaalilaannarluni tassa inuit assersuutigiinnarlugit ila tassa. Oqaluttualiannguani naaguni illarpalussuit, illarpalussuit qitutsiillutik isiginnaartut. Tusaallugit isigalugu takullugu Piitannguaq taamatut imaattortoq. scenemi illartitsisoq pilluagaarami isigisorsuullugu qissaserama tassa qialerpunga isigisorsuullugu. Uffa scenemiukalerlunga ila tassa qiaffigisorsuagarpara taanna akinniittunnguaq eqqarsaatigaara tassa pilluarnermimmi ila ima. Taamaanerillaata tassa aggerpoq tassa. Qianerua tassa. Nuigivinnginnaat imaaliapallaarlunga. Qaqeq, qaqeq. Tassa qiviarnaveersaatitut qaqivugut. Taava tassa aamma tassa tassani pilukkasarlunga aallartippunga atsianngormat qiaqqamisorsuullunga ila. Sunaaffa Piitannguaq aamma tassani taamatut isiginiartassama atsiaq immitsinnguatta. Taava kinaanersunga ila ima misigalugu aamma tassa sunaaffa qiasorsuusimalluni tassani. Tassa uanga aamma taalliorneq ingerlattarpara imaluunniit oqaatsinik aamma taamatut eqqumiitsuliulaarneq. Aamma isiginnaagassiortuulluni taamatut ilaatigut isiginnaagassiassanik suliaqarnermi oqaatsinik pinnguarsinnaaneq taanna aqqutissaagami. Unaana taalliara 1992-imi nuannarisariga, tassalu taanna taanikuuara Qaalluitsup saagua. Taannalu aamma pissuseqarami Israelimiinnitsinni anoraannguup inuup nakkutilliisutta ilaa sarsунneratigut taavalu aggernerani takuneqarsinnaammat inuit saneqqutaat qaangereeralu soorlu misigisaramik. Soorlu. Taamani misigisarlutik assut pissanganarsilluni sunaana misigigaat. Taava aggerama saneqqukkaminga. Taava qaangingaatsiaraangalu anoraannguup inillataartup. Taava saneqqukkaminga taamaallaammi. Taamaalillunga anersarama soorlu najorlugu kalaaliulluni ilaa taama kiatsigisorsuarmi issialluni taanna pisariaqartissimallugu. Taava angerlarlunga skolebastingimi sulillunga taanna misigisara puigunngusaannarlugu ullut arlaanni taanna saqqummeriataarpoq misigisara allallugulu una taallaq. Qaalluitsup saagua. Anoraannguaq supippat maanna Qaalluitsup saagua ersilerumaartoq uissutigilissavut. Kiisortup ornilerpatit tappiutitit uisalerumaartut. Aqqusernit nalusatit ersilerpata isitit atukkatit amiangaartut paasilerumaakkat ilunni kaavilerumaarpoq kinaanerit nanerusullugu. Maajip aappaani 93-imi allassimavara. Taava taanna imatut uanga nammineerlunga misigalugu imatut allanikuuara. Anoraannguaq supippat maanna tassa taanna misiginikuusara eqqaarisara. Taava Qaalluitsup saagua tassa sunaluunniit Qaalluitsup Qartarp aputik ingerlagaat immaqa qaalluitilluta pangallassinnaavugut. Kisianni taava taanna saaguerutsigu taava ila imaluunniit nuiaq assiaqutaasimalluni peersikkutsigu taava ersilerumaartoq uissutigilissaq. Tassa nuissaminngaanniit tassanngaanniit imaluunniit takusatit imaattorpata. Ersissapput taava takusat tamakkua sorpassuusinnaammata. Kiisortup ornilerpatit tappiutitit uisalerumaartut. Tassa suusinnaanerpoq kiisortoq nammineerlutit misigissavat sinnaavatit imaat ussernartut suusinnaanerput. Nammineq ussernartorsiorfigisat nalunngilat suusinnaasut. Taava aqquserngit nalusatit ersilerpata. Tassa inuuninni aqqusineq toqqagassarparparpassuit amerlapput. Inuullu nammineq ataasiinnaq toqqartussaavaa aqqutissani. Taava taanna aqqut taanna toqqarniartillugu. Isitit atukkatit amiangaartut paasilerumaakkat. Ilunni kaavilerumaarpoq kinaanerit nanerusullugu. Tassa eqqortoq aqqusineq atugassat nanissagukku isitit atukkatit kisimi aalajangiisinnaanngillat kisianni qanna aamma ilumoortussaq ujarlugu aqqusineq taanna toqqagassat eqqortoq nanissagukku qanna aamma misigissutsit atorlugu eqqortussaq ujartariaqarpat.